Helo a chroeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd y sesiwn yma yn canolbwyntio ar agweddau o'r uned cysyniadau pellach am Tonnau i flwyddyn 10, sef unedau 1.6 ac 1.7 o'r cwrs triphlyg. Dydy o ddim yn rhan o'r cwrs gwyddoniaeth dwyradd. Mae'r sesiwn yn cael ei gyflwyno gen i fi, Mr Aled Pemberton, o Ysgol Morgan Llwyd yn Wrexham. Hyd y fideo fydd tua 20 o funudau ac ewch wasgu pause ar unrhyw adeg ar ôl chwarae'r fideo i wirio eich dealltwriaeth. Reit, y rhan gyntaf felly o hwn ydy'r syniad o adlewyrchiad mewnol cyflawn ar ongl gritigol. Yn Saesneg, total internal reflection and critical angle, rhag ofn bod chi angen neu isio ymchwilio i hwn ymhellach. Reit, cwbl o bethau dwi eisiau trafod efo sleid yma felly. Mae gennym ni yn gyntaf linell ddychmygol dyn ni yn galw yn normal. Ac mae hwn bob tro ar ongl o 90 gradd i'r ffin rhwng yr aer a'r gwydyr. Nawr, mae'r pelodryn drawol, mae hwnnw yn dod i fewn i'r gwydyr, a wedyn y rhan dyn ni eisiau canolbwyntio arno fo ydy'r rhan ganolig yma, lle mae'r pelodryn drawol yn cyrraedd y ffin rhwng yr gwydyr fan hyn ac yr aer y tu allan fama. Nawr, mi ddylai fod chi'n gwybod o'ch dealltwriaeth ar y cwrs dwyradd, os ydy golau yn teithio o rhywbeth sydd yn fwy dwys fel gwydyr i rhywbeth sy'n llai dwys fel yr aer, yna mae'n ei newid cyfeiriad dyn ni'n galw yn blygiant. A mae newid plygiant yn digwydd wrth i'r golau deithio o'r gwydyr i'r aer, mae'n ei newid sydyn yn y bianedd, ac felly mae'n ei newid sydyn yn y cyfeiriad. Oedden ni'n gallu gweld bod pelodryn drawol yn teithio tuag at y gogledd, tuag at y gogledd ddwyrain, a wedyn mae o'n plygu ac yn symud yn fwy dwyreiniol ar ôl gadael y bloc. Nawr te, dydy plygiant ddim bob tro yn digwydd pan mae pelodryn o olau yn teithio o wydyr i mewn i aer. Yr unig reswm pan mae o ar hyn y bryd ydy, a dwi wedi uwcholeuo fama yr ongl gritigol, da ni'n gallu gweld bod yr ongl gritigol fama, mae hwnnw tua, yn achos gwydyr i aer, mae hwnnw rhyw 42 o raddau. Ond da ni'n gallu gweld bod y pelodryn drawol goch, mae'r ongl rhwng y pelodryn goch a'r normal, llinell y normal, sydd yn 90 gradd i'r ffin, mae hwnnw yn llai na 42 gradd. Mae o'n llai nag yr ongl gritigol. Fyswn ni yn deud fyswn ni'n amcangyfrif bod hwnnw yn ongl rhyw 30 o raddau. Gan fod o'n llai na 42 gradd, dyna ydy'r rheswm pam bod y golau yn yr achlysur yma yn plygu o'r gwydyr i'r aer. Os dwi'n cynyddu yr ongl drawol rwan, yr ongl drawiad, sef yr ongl mae'r pelodryn drawol yn dod i fewn arno fo, yna mae'r plygiant, mae maint y plygiant yn parhau i gynyddu. Nes i'n bod ni'n cyrraedd rhyw fath o ffin neu terfan. Nawr te, yn yr ail lun fama, ydych chi'n gallu gweld mae'r ongl drawiad, mae o wedi cynyddu ychydig bach, ac mae o rwan yn union hafal i'r ongl gritigol. Mae'r ongl gritigol, mae'r llinell dwi wedi gosod fanau ar gyfer yr ongl gritigol, mae'n union yr un lleoliad, os dwi'n mynd yn ôl, sbiwch. Dyna chi y sleid gyntaf, a mae'r ail sleid, mae'r ongl gritigol, mae'n union yr un lleoliad. Yr unig beth ni wedi gwneud ydy, ni wedi cynyddu, fel ni'n deud, yr ongl drawiad, neu'r ongl drawol. Okay? Mae hwn rwan yn union hafal i'r ongl gritigol. A fel dyn ni'n gallu gweld, yn hytrach na plygu o'r gwydyr i'r aer, dyn ni'n gallu gweld ar ôl plygu mae'r pelodryn rwan yn plygu ar hyd y ffin rhwng y gwydyr ac yr aer. Ond dydy o ddim yn plygu drosodd y ffin o'r gwydyr i'r aer. Dyma sydd yn digwydd os ydych ongl drawiad chi yn union hafal i'r ongl gritigol. Mae gennych chi dal plygiant, ond dydy o ddim yn plygiant allan o'r gwydyr i'r aer, mae o'n plygu yn berffaith ar hyd y ffin. Felly, y cwestiwn amlwg ydy, beth sydd yn digwydd os ydym ni'n parhau i gynyddu'r ongl drawiad fel i fod yn mynd yn fwy na'r ongl gritigol. Nawr, sbiwch unwaith eto, os dwi'n symud rwan i'r trydydd achos, neu'r trydydd enghraifft, sbiwch unwaith eto, trwy gydol hwn, mae lleoliad yr ongl gritigol union yr un peth. Mae maint yr ongl gritigol yna yn parhau i fod rhyw 42 o raddau.
Ond rwan, da ni'n gallu gweld bod ein ongl drawiad ni, mae o dipyn yn fwy na 42 gradd. Fyswn ni yn tybio bod hwnna rhyw 60 i 70 o raddau. Wel, cyn gyntaf, ydych chi'n mynd heibio yr ongl gritigol, dydy'r golau, dydy o ddim yn plygu mwyach pan mae o'n cyrraedd y ffin rhwng y gwydr ac yr aer. Mae o'n cyflawni proses dyn ni'n galw yn adlewyrchiad mewnol cyflawn. A fel dyn ni'n gallu gweld yn y fan hyn, os dyn ni'n deud bod y golau efo ongl drawiad o ryw 70 gradd, hwnnw ydy yr ongl rhwng llinell y normal, unwaith eto, a'r pelodron ei hun, yna mi fydd o yn adlewyrchu yn ôl i'r gwydr gyda'r ongl, unwaith eto, o 70 o raddau. Felly mae gennym ni 3 canlyniad. Jyst i grynhoi, os ydy'r ongl drawiad yn llai na'r ongl gritigol, gewch chi blygiant yn digwydd yn union fel ydych chi wedi gweld efo gweddill y cwrs, achos mae plygiant yn rhywbeth sydd angen i wybod ar y cwrs dwyradd. Os ydy'r ongl drawiad yn union hafal i'r ongl gritigol, cewch chi plygiant ar hyd y ffin, ac yn y trydydd achlysur, pan fydd yr ongl drawiad yn fwy nag yr ongl gritigol, fel dyn ni'n gallu gweld fan mae 70 gradd yn fwy na'r 42 gradd fysych chi'n gael rhwng gwydr ac aer, yna fe gewch chi adlewyrchiad mewnol cyflawn. Reit sut mae adlewyrchiad mewnol cyflawn yn ddefnyddiol? Wel, fel dyn ni'n gallu gweld yn y llun yma o'r perisgop, mae gennym ni golau yn dod fan. Dwi'n mynd i dynnu yn fras ar hwn rwan llinell yn normal, a fysa'r ongl drawiad fanau yn 45 gradd. Mae gan fod 45 gradd yn fwy na'r ongl gritigol rhwng aer y gwydr sef 42 gradd, fe gewch chi adlewyrchiad mewnol cyflawn yn y safle yma. Felly mae'r prism, sef y darn o wydr siap triongl, yn ymddwyn bron iawn fel rhywbeth o ddrych. A wedyn union yr un achos lawr y gwaelod yma, mae'r ongl yna felly yn mynd i fod yn 45 gradd, a gan fod hwnnw unwaith eto yn fwy na'r ongl gritigol rhwng aer a gwydr, yna gewch chi adlewyrchiad mewnol cyflawn yn y fan hyn, a wedyn mi fydd y golau yn teithio felly i gael ei ganfod gan lygyd rhywun yn y fan hyn. Ond dych chi'n fwy debygol i weld ar eich papur arholiad, dyma di'r brif ddefnydd sy'n cael ei wneud y dyddiau yma o adlewyrchiad mewnol cyflawn. Ceblau ffiber optegol. Nawr, dwi'n siŵr bod chi'n gwybod, ydych chi wedi clywed am fiber optic broadband ac yn y blaen. Mae datblygiad o gyfathrebu trwy geblau ffiber optegol yn andros o bwysig. Mae'n sawl haen i adeiledd cebl ffiber optegol ar gyfer cyfathrebu, ond y rhan pwysicaf ydy'r rhan ganol yma sydd efo trwch neu diameter dim ond 8 micrometer. Mae gweddill yr rheinau dim ond yna i amddiffyn y craidd. Nawr, os dyn ni'n edrych rwan ar yr hyn sydd yn digwydd y tu fewn i'r craidd andros o denau yma, be welwn ni ydy rhywbeth yn debyg i hwn. Felly mae gennym ni'r craidd i weld yn y canol, a mae gennym ni cladyn rownd y tu allan. Dwi wedi labelu hwnna yn y fan hyn. Cladyn allanol sydd yn llai dwys, a wedyn mae gennym ni'r craidd mewnol sydd yn fwy dwys. Nawr be yn union sydd yn digwydd? Wel, pan mae signal neu ddarn o wybodaeth yn cael ei fewnbynnu i graidd y cebl ffiber optegol ar pwynt A, y broses gyntaf sydd gennym ni yn pwynt A ydy'r plygiant, oherwydd wrth ni fynd o'r aer i mewn i'r craidd neu i'r gwydr gan i ddeud, yna mae'n newid neu gostyngiad sydyn yn y bianedd, a felly mae'n newid cyfeiriad, felly plygiant sydd yn digwydd ar bwynt A. Ar y pwynt yma dwi wedi colchi rwan, ac ar bwynt B, ac ar y pwynt yma dwi wedi colchi, be welwn ni ydy, fe welwn ni bod yr ongl drawiad rwan yn fwy na'r ongl gritigol. So, dyn ni'n gallu gweld unwaith eto, mae'r ongl drawiad, sef yr ongl mae'r golau yn cyrraedd y ffin arno fo, unwaith eto fyswn ni yn tybio bod hwnna rhyw 70 gradd. Be sydd yn bwysig unwaith eto ydy, mae hwnnw yn mynd i fod yn fwy nag yr ongl gritigol, a felly yn hytrach na bod gennych chi blygiant o'r signal, a felly bod y signal yn gadael y craidd y cebl ffiber optegol, mae o'n mynd i adlewyrchu yn fewnol yn ôl, a felly gewch chi ongl adlewyrchiad fama o 70 gradd i gyd fynd unwaith eto efo'r ongl drawiad o 70 gradd. A mae hwn yn gallu digwydd
cannoedd, miloedd, miliynau o weithiau wrth i signal deithio lawr cebl ffiber optegol. Ac be fydd yn digwydd ydy, mi fydd y signal yn cymryd rhyw lwybr 20 gam drwy neu lawr y cebl ffiber optegol. Pan dyn ni'n cyrraedd pen arall y daith ar bwynt C, mae'r signal wedyn yn llwyddo i adael cebl ffiber optegol am y rheswm syml. Os dwi yn llunio mewn fama, llinell yn normal rhwng y ffin, unwaith eto, cofiwch, mae'n 90 gradd, yna dyn ni'n gallu gweld bod yr ongl yma, yr ongl drawiad rwan, dipyn yn llai na rhyw 42 gradd. Os ni'n dweud unwaith eto, mae hwnna rhyw 20-25 o raddau, a felly be gewch chi ar bwynt C ydy y signal am y tro olaf yn plygu allan o'r ffiber optegol ar bwynt C, a felly bod o'n barod i gael ei ddehongli. Reit te, yr amodau i gael adlewyrchu mewnol cyflym, mae'n 2 brif amod. Fel dyn ni wedi newid fod yn trafod, i gael adlewyrchu mewnol cyflym, mae'n rhaid i'r ongl drawiad fod yn fwy na'r ongl gritigol. Mae hwnna yn amlwg gobeithio. Nawr, yr ail amod, os ti'n mynd yn ôl i'r llun fama, dwi'n gobeithio bod chi'n sylweddoli bod y craidd, mae'r craidd ar y tu allan mae'r craidd fewnol, mae hwnnw yn fwy dwys, ac mae'r cladin sydd yn mynd rhwng y tu allan yn llai dwys. Yr ail amod ydy, i gael adlewyrchu mewnol cyflym yn digwydd, mae'n rhaid bod y signal neu'r golau neu beth bynnag yn trafeilio mewn rhyw gyfrwng sydd yn fwy dwys na'r cyfrwng sydd ar ochr arall y ffin. Felly, dyn ni'n gallu gweld fama gan fod craidd fama, gan fod hwn yn fwy dwys na'r cladin, yna mae o'n bosib pan dyn ni'n cyrraedd y pwynt yma, neu bwynt B, neu y pwynt yma, mae'r 3 pwynt yna, dyn ni'n gallu gweld ar ochr arall y ffin, gan fod y cyfrwng yn llai dwys, mae o'n bosib i adlewyrchu mewnol cyflawn digwydd, ar yr amod, i beth eto, bod yr ongl drawiad yn fwy na'r ongl gritigol. Felly'r ail amod ydy, mae'n rhaid bod y golau neu'r tonnau is-goch neu beth bynnag sydd yn teithio i gario'r signal, mae'n rhaid bod o'n teithio trwy gyfrwng sydd yn fwy dwys na'r cyfrwng allanol. Okay. Reit te, dyma chi gwestiwn sydyn o bapur 2016. Mae'n dweud mae'r diagramau isod yn dangos lluniau a gafodd ei gwneud gan fyfyriwr oedd yn ymchwilio i sut mae pelydrau golau yn pasio trwy floc gwydr hanner crwn. A mae'n gofyn i ni labelu yr ongl gritigol. Wel, dyn ni'n gallu gweld yn y llun gyntaf, mae gennym ni blygiant allan o'r bloc, a felly mae'n rhaid bod yr ongl drawiad fama yn llai na'r ongl gritigol. Yn yr un dadl, mae gennym ni adlewyrchiad mewnol cyflawn yn digwydd ar bwynt C, a felly mae'n rhaid bod yr ongl yma yn fwy na'r ongl gritigol. Fodd bynnag yn y llun canol, dyn ni'n cael plygiant yn berffaith ar hyd y ffin, a felly mae'n rhaid mai dyma ydy'r ongl gritigol, a felly dwi'n labelu'r ongl canol neu efo C. Mae o wedyn yn gofyn i ni ddisgrifio ac egluro yr arsylwadau sy'n cael ei dangos yn y lluniadau mor fanylog a gallwch. Dylech chi gwneud y canlynol, sef ddisgrifio beth sydd yn digwydd i'r pelydrau golau ym mhob un o'r diagramau, ac egluro pam mae'r pelydrau golau yn dilyn y llwybr sy'n cael ei ddangos. Wel, yn diagram A, fel dyn ni wedi trafod yn barod, mae gennym ni blygiant yn digwydd, a mae plygiant yn gallu digwydd am y rheswm syml bod yr ongl drawiad yn llai na'r ongl gritigol. Yn yr ail lun, mae gennym ni blygiant ar hyd y ffin. Felly yn diagram B, plygiant ar hyd y ffin, ac yr rheswm ydy mae'r ongl drawiad rwan yn union hafel i'r ongl gritigol, ac yn y trydydd llun, dyn ni'n gallu gweld bod yr ongl sydd wedi cael ei gylchu, mae hwn yn dipyn yn fwy na'r ongl gritigol, a felly dyn ni'n cael proses o'r enw adlewyrchiad mewnol cyflawn. Felly, os ydych chi wedi dysgu hwn yn drylwyr, mae gennych chi 7 marc syml iawn yn y cwestiwn yma. Dyma chi gwestiwn arall. Mae hwn yn dangos rhan o ffiber gwydr, neu darn o cebl ffiber optegol, a mae'n gofyn i ni, yn cwestiwn A, i nodi enwau y prosesau sydd yn digwydd ar bwynt A ac ar bwynt B. Wel, dyn ni'n gallu gweld yn dydyn, mae gennym ni plygiant yn digwydd ar bwynt A, mae gennym ni adlewyrchiad mewnol cyflawn yn digwydd yn bwynt B. A mae'n gofyn i ni yn cwestiwn B rhan 1, rhowch reswm pam mae'r signal yn newid cyfeiriad yn A. Wel, y rheswm pam mae gennym ni blygiant ydy, wrth i ni symud o'r aer i'r gwydr, mae'r tonnau yn teithio'n fwy ar y 10, maen nhw'n arafu, a felly o ganlyniad, mae gennym ni newid mewn cyfeiriad y don,
a yr enw ar hwnnw ydy plygiant. A wedyn cwestiwn B rhan 2, nodwch 2 amod sydd ei angen er mwyn i'r signal newid cyfeiriad yn B. Wel, fel dyn ni newydd drafod, mae'n rhaid i'r ongl drawiad fod yn fwy na'r ongl gritigol, ac yn ail, rhaid i'r signal fod yn teithio mewn cyfrwng sydd yn ddwysach na'r cyfrwng allanol. Felly pan mae'r signal yn teithio yn y gwydr, gan fod hwnnw yn fwy dwys nag yr air o gwmpas y cebl, fe gewch chi wedyn yr ail amod. A wedyn mae'n gofyn i ni ychwanegu yn olaf llinell at y diagram i ddangos sut mae'r signal yn gadael y ffibr gwydr yn C. Felly yn C, pan dyn ni yn mynd o'r gwydr i'r air, mae'n ei disgyniad yn y dwysedd, a felly mae'r signal yn mynd i gyflymu wrth gadael y bloc. A felly, gan fod ni'n symud o wydr i air, da ni'n plygu i ffwrdd o'r normal, a felly mae'n rhaid bod y signal yn gwynebu i gyfeiriad mwy gogleddol. Reit, yr ail rhan felly, tonnau seismig. Tonnau seismig ydy'r enw dyn ni'n rhoi ar mathau o donau sy'n cael ei allori yn ystod daeargryn. A mae'n ei 3 math o don seismig mae'n rhaid i chi fod yn gwybod amdanyn nhw. Y math gyntaf o don seismig ydy tonnau arwyneb. Okay? Dych chi eisiau bod yn gwybod bod rhain sydd yn teithio ar hyd cramen y ddeiar, sef yr rhain allanol. Nawn ni edrych mwy ar hynny mewn munud. Maen nhw'n donau sydd yn, o ran eu natur nhw, maen nhw'n donau ar draws, a mae ganddyn nhw osgledau mawr, a maen nhw'n symud ar fianedd cymharol isel. Y tonnau arwyneb ydy'r rhai sydd yn dieddol o achosi llawer o ddinistyr yn syth ar ôl i ddeiargryn digwydd. Yr ail math o don ydy tonnau cynradd. Mae tonnau cynradd, dydy rhain ddim yn dieddol os teithio ar hyd arwyneb y ddeiar, ar hyd y cramen, maen nhw'n teithio trwy ganol, neu trwy gorff y ddeiar. A mae tonnau cynradd, maen nhw'n teithio, maen nhw'n tonnau, o ran eu natur nhw, maen nhw'n donau arhydol, a maen nhw'n gallu teithio trwy solid a hylif. Maen nhw'n gallu symud ar fianedd sydd yn uwch, na tonnau eilaidd, ac o ganlyniad, maen nhw'n cael eu ganfod gyntaf mewn gorsafoedd seismig. Dyna pan maen nhw'n cael yr enw tonnau cynradd, gan mai nhw sy'n cael ei ganfod gyntaf. A wedyn, mae gennych chi ail fath o don sydd yn teithio trwy gorff y ddeiar, sef tonnau eilaidd. Maen nhw'n donau ar draws o ran eu natur nhw, a maen nhw'n gallu teithio trwy solid yn unig. Dydyn nhw ddim yn gallu teithio trwy graidd allanol y ddeiar gan fod hwnnw yn hylif. Maen nhw'n symud ar fianedd sydd yn is na tonnau cynradd, ac o ganlyniad, maen nhw'n cael ei ganfod yn ail mewn gorsafedd seismig, a dyna lle maen nhw'n cael yr enw tonnau eilaidd. Nawr, jyst i atgoffa chi o adeilad y ddeiar, yr rhain allanol ydy'r cramen, wedyn, tu fewn i hwnnw, mae gennych chi, neu o dan hynny, mae gennych chi'r fantell. Mae'r fantell ar gyfer yr uned yma, well i chi feddwl am hwn fel solid, okay, bod o ddim mor glir â hynny. Mae'r craidd allanol, mae hwnnw yn hylif, mae o'n heiarn tawdd, ond beth sy'n bwysig i chi ydy bod hwnnw yn hylifol, a wedyn bod y craidd mewnol, mae hwnnw yn solid. Nawr te, mae'r graff yma, mae hwn di codi mewn ambell i bapur arholiad. Mae o'n dangos be ydy bianedd, neu sut mae bianedd tonnau cynradd ag eilaidd yn amrywio ym mhob un haen o'r ddeiar. Felly, mae'r echelin X, mae hwn yn dangos be ydy dyfnder o dan y ddeiar. A felly, pan dyn ni'n dechrau fama, dyn ni ar arwyneb y ddeiar, ac wrth ni symud o chwith i dde, dyn ni'n mynd yn ddyfnach ac yn ddyfnach i'r ddeiar, lle dyn ni reit yn y diwedd, dyn ni reit yng nghanol o ddeiar. Felly mae'r rhain gyntaf, sef cramen y ddeiar, mae hwn yn gymharol denau, a wedyn mae gennym ni'r fantell. Nawr yn y fantell, mae'r tonnau P, sef y tonnau cynradd, primary, wrth i ni symud yn ddyfnach i'r fantell, fel dyn ni'n gallu gweld, mae'r bianedd yn raddol yn codi, ond pan dyn ni yn cyrraedd y craidd allanol, gan fod hwnnw'n hylif, dyn ni'n gallu gweld mae'n ei gostyngiad sydyn yn y bianedd, cyn bod o yn raddol yn dechrau cynyddu unwaith eto. Mae'n ei wedyn cynnydd sydyn yn y bianedd pan dyn ni yn mynd i'r craidd mewnol, gan fod hwnnw yn solid, a dyn ni'n gallu gweld bod y bianedd wedyn yn aros yn gyson nes sy'n bod ni'n cyrraedd canol y ddeiar. Mae'r tonnau eilaidd fodd bynnag, mae'r rhain, unwaith eto, dyn ni'n gallu gweld, gan bod y graff yn is, mae'n golygu bod y bianedd y tonnau eilaidd ym mhob ran o'r fantell yn is, ond mae'n ei gynnydd ar deg yn y bianedd, nes sy'n bod ni yn cyrraedd y ffin i'r craidd allanol. Pan dyn ni'n cyrraedd y ffin i'r craidd allanol, dyn ni'n gallu gweld bod y bianedd yn disgyn i dim, a dydy'r graff yma ddim yn mynd ymhellach, ac y rheswm hynny ydy, fel dyn ni wedi trafod yn barod, dydy tonnau eilaidd methu teithio trwy craidd allanol ddeiar gan ei fod o'n hylifol.
ac o ganlyniad, dyma lle mae'r tonnau eilaidd yn gorffen. Pan dyn ni'n rhoi hwn i gyd gyda'i gilydd, dyn ni'n gweld y ddau diagram yma. Mae'r diagram ar y chwith, diagram 1, mae hwn yn dangos llwybr. Mae'r tonnau eilaidd yn ei gymeryd trwy'r ddaear. A dyn ni'n gallu gweld bod gan fod y craidd canol yn holif, dydy'r tonnau eilaidd methu mynd yn bellach na hynny. A felly o gwmpas ochr gyferbyn y ddaear i'r daeargryn, dyn ni yn cael rhywbeth dyn ni'n galw yn ardal gysgodol tonnau eilaidd. Mae'r ffaith bod gennym ni ardal gysgodol o tonnau eilaidd, a dyn ni'n ymwybodol bod tonnau eilaidd methu teithio trwy graidd hylifol y ddaear, mae hynny'n awgrymu, dyma di'r dystiolaeth sydd gennym ni, bod canol ein ddaear ni hefo haen hylifol. Ar diagram 2, mae hwn yn dangos llwybrau a tonnau cynradd, ond dyn ni'n gallu gweld yn glir bod rhain yn gallu teithio trwy graidd allanol hylifol y ddaear. Fodd bynnag, da chi dal yn cael ambell i ardal gysgodol o tonnau cynradd mewn ambell i le, ond mae hwnna yn mynd i mewn i gormod o fanylder ar gyfer y gwaith yma. Okay? Reit te, rwan dwi jyst eisiau edrych ar ychydig bach ar ddadansoddi'r olinau dyn ni'n gael o orsafoedd seismig. Dyn ni wastad yn cael ychydig o amser ar ôl daeargryn, dyn ni'n cael ein tonnau cynradd yn cyrraedd fel y dirgryniad gyntaf, a wedyn ar rhyw amser yn ddiweddarach yn y diwrnod, dyn ni'n cael yr ail dirgryniad o ganlyniad i'r tonnau eilaidd. Dyn ni'n gallu gweld bod hwnnw wedi cael ei gylchu, a dyn ni'n gallu gweld yr amserau. So, un ar 20 munud wedi 12 a 30 eiliad, mae gennym ni y tonnau cynradd yn cyrraedd, a wedyn, beth yna, rhyw 71 eiliad yn ddiweddarach, am 2 ar 20 munud wedi 12 a 41 eiliad. So mae'n 71 eiliad o fwlch rhwng y tonnau cynradd yn cyrraedd ac y tonnau eilaidd yn cyrraedd. Dyn ni'n galw hwnnw yn amser oedi rhwng y tonnau cynradd ac eilaidd. A mae'r amser oedi yna yn bwysig iawn oherwydd mae o'n rhoi i ni syniad o pa mor bell i ffwrdd ydy'r daeargryn. Os dyn ni'n edrych ar y signals wedi dod o orsaf seismig B, dyn ni'n gallu gweld fama bod y signal gyntaf wedi cyrraedd ar yr amser yma, a wedyn mae'r ail signal wedi cyrraedd ar gyfer tonnau eilaidd ar yr amser yma. A dwi'n gwneud hynny yn gwahaniaeth amser o munud a hanner neu 90 eiliad rhwng y tonnau cynradd ac y tonnau eilaidd yn cyrraedd. So os dyn ni'n gwybod be ydy yr amser oedi rhwng y tonnau cynradd ac eilaidd yn cyrraedd, mae hwn yn rhoi awgrym i ni pa mor bell i ffwrdd ydy'r orsaf seismig o'r daeargryn. A mae gwybod yr amser yna yn allweddol o bwysig. Ac y mwyaf ydy'r amser oedi, mae'n golygu bod y tonnau cynradd wedi cael mwy o gyfle i gyrraedd yn gynharach, a felly y mwyaf ydy'r amser oedi, y mwyaf pell ydy'r orsaf seismig o'r daeargryn. Felly, fel dwi'n dweud, rhaid bod gorsaf B yn bellach o uwch ganolbwynt o daeargryn nag A oherwydd, tri peth, mae'r tonnau cynradd ac eilaidd, P ag S, primary and secondary, maen nhw wedi cyrraedd yn hwyrach yn y diwrnod. Sbiwch ar yr amserau maen nhw'n cyrraedd, maen nhw jyst yn cyrraedd ychydig bach yn hwyrach ymlaen yn y diwrnod. Yr ail beth ydy, fel dwi wedi trafod yn barod, mae'r oedi'r amser rhwng y tonnau cynradd a'r tonnau eilaidd yn fwy, ac yn drydydd, bod o ddim yn amlwg o'r seismograff neu o'r graffiau yma ar y sleid gynt, y tuedd ydy, mae'r osgled y tonnau yn dueddol o leihau wrth i'r pellter o'r daeargryn gynyddu. So felly, i gorsaf seismig sydd yn bellach i ffwrdd, da chi'n dueddol o ffeindio, gan i ddweud mai dyma ydy'r signal gewch chi o daeargryn sydd yn agos i'r orsaf seismig. I orsaf seismig sydd yn canfod daeargryn sydd dipyn yn bellach i ffwrdd, fyswch chi'n ffeindio bod yr osgled yn lleihau i rhywbeth felly. Reit e, so, just un cwestiwn dwi eisiau trafod efo chi rwan. So, dyma chi gwestiwn o papur cybac 2015. Mae'n dweud, mae'r map isod yn dangos uwch ganolbwynt daeargryn ddigwyddodd yn China. 8 ar 20 munud wedi 2 yn union ar yr 15 o Ragfyr 2013. Mae safleoedd y gorsaf cofnodi seismig yn Tokyo, Hawaii a Hong Kong yn cael ei dangos hefyd. Mae'r oli'n gafodd ei gynhyrchu gan yr orsaf yn Hong Kong yn cael ei ddangos o dan y map. Reit te, so beth sydd gennym ni ydy, mae gennym ni uwch ganolbwynt y daeargryn yn y fan hyn, a wedyn dyn ni mewn munud yn mynd i weld yr orsaf
yr olyn dyn ni'n cael yn Hong Kong. Nawr, dyn ni'n gallu gweld bod Hong Kong yn gymharol agos i'r daeargryn. Mae Tokyo chydig yn bellach, a mae Hawaii yn bellach fyth. A mae gennym ni pellterau gorsafedd seismig yma o'r daeargryn. Nawr te, dyn ni'n gallu gweld bod y signal, mae'r tonnau cynradd, maen nhw'n cyrraedd ar yr amser yma o'r diwrnod, rhyw 4 munud neu 240 eiliad wedi'r daeargryn, a wedyn 185 eiliad wedi'r daeargryn, dyn ni'n gallu gweld bod y tonnau eilaidd yn cyrraedd. Okay? Ac mae'r cwestiwn wedyn yn gofyn, mae'r cwestiwn gyntaf yn gofyn i chi ddefnyddio gwybodaeth o'r map ac olyn gorsaf Hong Kong i ateb y cwestiynau canlynol. Mae'n gofyn i ni ddefnyddio hafaliad dudalen 2 i gyfrifo biannedd y tonnau cynradd, cofiwch P ydy cynradd primary, sydd yn teithio o uwch ganolbwynt i Hong Kong, a mae'n gofyn i chi roi eich ateb chi mewn kilometrau yr eiliad. Nawr te, os ni'n mynd yn ôl i fan hyn, dyn ni'n gallu gweld bod y tonnau cynradd, mae Hong Kong, mae gorsaf yn 1958 km o'r daeargryn, a felly dyna y pellter mae'r signal wedi teithio. A dyn ni'n gallu gweld bod y tonnau cynradd, maen nhw wedi cymeryd 240 eiliad i drafeilio. Hynny yw, yr oed yr amser rhwng 8:20 munud wedi 2 a 32 munud wedi 2, ynddo? Okay? So mae'n ei wahaniaeth fanna o 240 eiliad. So felly, mae'r tonnau cynradd wedi teithio 1958 km, mae'n amser o 240 eiliad, a felly y biannedd mewn kilometr yr eiliad ydy 8.16. Reit, dyma chi'r cwestiwn ychydig bach yn fwy heriol. Mae'n gofyn i ni rwan i egluro pa bethau fyddwch chi'n disgwyl iddyn nhw fod yn debyg ac yn wahanol am olinau gorsafoedd yn Hong Kong, Hawaii a Tokyo. Dylech ateb gynnwys y canlynol. So, dyn ni eisiau gosodiad yn disgrifio sut y byddai'r olinau yn wahanol, sut fydden nhw yn debyg, a chyfrifiadau. Dyn ni angen gwneud cyfrifiadau yn dangos sut mae'r pellterau mwy yn effeithio ar rannau o'r olinau. Felly, gan i jyst mynd yn ôl i edrych ar rai o'r data. Dyn ni efo fama y pellter y gorsaf seismig yn Tokyo o'r uwch ganolbwynt, ac y pellter y gorsaf seismig yn Hawaii o'r uwch ganolbwynt. A dyn ni newydd gyfrifo bod tonnau cynradd yn y plat tectonig yma yn trafeilio ar fiannedd o 8.16 km yr eiliad. A mae hwn yn mynd i fod yn gyson i'r tonnau cynradd i gyd, yn dydi? Okay? Felly, dyma be nes i wneud. Nawr i ddechrau efo, nes i fynd ati i gyfrifo be di biannedd y tonnau eilaidd. Wel, os dyn ni'n mynd yn ôl i'r graff yma, dyn ni'n gallu gweld bod y tonnau eilaidd wedi cyrraedd 485 eiliad wedi'r daeargryn. Ac o ganlyniad, dwi wedi mynd ati i gyfrifo be ydy biannedd y tonnau eilaidd. Wedi hynny, dwi wedi gallu cyfrifo yr amser mae wedi cymeryd i tonnau cynradd gyrraedd Hawaii, oherwydd amser ydy pellter rhannu efo biannedd. Felly dwi wedi rhannu pellter daeargryn, y daeargryn o orsaf seismig Hawaii efo biannedd y tonnau cynradd dwi eisoes wedi cyfrifo, i ffeindio fysa rhain yn cyrraedd 1350.5 eiliad wedi'r daeargryn. A wedyn, i gyfrifo faint o amser wedi cymryd i tonnau cynradd gyrraedd Tokyo, dwi wedi rhannu y pellter yr orsaf seismig yn Tokyo o'r daeargryn efo'r biannedd, a dwi wedi ffeindio fysa rhain yn cyrraedd just dros 500 eiliad wedi'r daeargryn. Okay? Wedyn, dwi wedi mynd ati i gyfrifo, mae'n union yr un modd, sawl eiliad fysa'n cymeryd i'r tonnau eilaidd gyrraedd yr orsaf seismig yn Hawaii, a sawl eiliad fysa'n cymryd i'r tonnau eilaidd i gyrraedd yr orsaf seismig yn Tokyo. Dwi wedi sôn a pwysleisio yn barod pwysigrwydd yr amser oedi. Be dwi wedi gwneud felly ydy, dyn ni'n gwybod yn Hong Kong, yn yr orsaf, yn yr olyn dyn ni wedi gweld yn barod, mae'n ei wahaniaeth o 245 eiliad rhwng y tonnau cynradd ag eilaidd yn cyrraedd. So dyma chi'r tonnau cynradd, 240 eiliad wedi'r daeargryn, a wedyn y tonnau eilaidd 485 eiliad. So felly mae'n amser oedi o 245 eiliad rhwng y ddau. Yn Tokyo, dwi wedi ffeindio
bod yna wahaniaeth o just dros 500 eiliad rhwng y tonnau cynradd ag eilaidd yn cyrraedd, felly'r amser oedi yn 512.5 eiliad. Fel o'n i'n pwysleisio, y mwyaf ydy'r amser oedi rhwng y tonnau cynradd ag eilaidd yn cyrraedd, mae hynny'n awgrymu'n gryf bod y daeargryn wedi digwydd yn bellach i ffwrdd. A wedyn, yn olaf, yn Hawaii, oedd yna 1377.2 eiliad o wahaniaeth, neu o oed i'r amser rhwng y tonnau cynradd yn cyrraedd ag y tonnau eilaidd yn cyrraedd. Da ni'n tybio bod y triolin yma gan bod y tri lle'n weddol agos. Os dyn nhw ar yr union o'r un plat tectonig, mi ddyle fod, wel na, os dyn nhw o ran yr un ardal o gwmpas y ddeiar, dyn nhw ddim, ydy'r tonnau cynradd ag eilaidd ddim angen mynd trwy craidd allanol halifol o ddeiar. Da ni'n tybio bod yna tonnau cynradd ag eilaidd yn mynd i ymddangos yn y triolin. A fel dyn ni trafod eisoes, mae'r osgled yr olinau yn mynd i leihau y pellaf ydyn ni o'r daeargryn. Felly, yn Hawaii, yn Hong Kong, sydd yn weddol agos i'r daeargryn, fyswch chi'n disgwyl i gael olinau efo osgled rhywbeth felly. Chydig bach yn llai yn Tokyo, ac erbyn i ni gyrraedd Hawaii sydd yn gymharol bell o'r daeargryn, fyswch chi'n disgwyl bod yr olinau efo osgledau llai. So felly mae'n ei ddigon fama ydych chi'n gallu dehongli, jyst trwy edrych ar y map yma efo'r pellterau y gwahanol gorsafedd pŵer, y gorsafedd seismeg o'r daeargryn, a hefyd yr olin yma, ynde. Okay? Felly lot fanna fedrwch chi ddehongli. A dyna ni. Diolch yn fawr i chi am rando. Gai atgoffa chi i agor y QR code yma. Mae hwn yn mynd i gymryd chi syth draw i'r wefan yma, carlam.cymru. A mae hwn rwan yn mynd i roi gyfle i chi i sbio ar fwy a mwy o fideos Carlam Cymru. Diolch yn fawr i chi am rando.